APHLC IT cell ahin pen puthot nangliphan dak 26 Duarbagori APHLC amaiphu aphan nang-arju pon thulang. Kedamtang arni, 25 arni dak 26 Duarbagori, Dolamara pen hadak Diphu CM a-quarter alongsi APHLC amonit atum inut banghini aphan pachini pin pamanghudet pensi hadak kedam pu alam aputhak lo. Lasi halatum akedam pen aphi kachebohong ta tovar ebeng ta dolo pulo. Je ne pon thapret pusi APHLC amonit atum inut banghini meeting nangdunver atum chikortu lo. Si alangtum nangkethan ateng angkrak angkrak pen kachini ateng pute Santosh Rongpi ke alang ticket kelongji aphansi APHLC amen pensi kedam pu. Labangso aputhak Santosh Rongpi aphan nangli kopilo dak kepuji, alangli komat abang lo Santosh Rongpi ke? APHLC si krong nam pu ya lo ma. Lasi to kardom nanglitum aphan sitame ladak neliphan nangkarju pon choro lo. Santosh Rongpi ta MAC thurdunji pu. To pathur nang neli thang alam ave de. Lake India along ke democracy country apot bang pharo le thurji ta thurlong. Thang alam ave. Sitame alangli non APHLC amonit atum aphan meeting nangdunver atum aphan alangli kechak ke lapu pulo. Itum Duarbagori along abangke BJP ticket kechepalongji aphan le pute itum abangke APHLC amonit atum anta nangdun lamot BJP ticket abang longvekpo pusi alangli kechethan pu alam ta penang an atum nangthanlo, hala kedun atum anta laso alam pen abangke chethan sai sonlo. Alang ke isi ticket aphansi karlen dun. Lasi ongdung arat atum abangke pini APHLC aphansi kekroi atumsi onglo. Laso ajoine si alangli abangke pini Duarbagori along, Dolamara Malasi area along an sitame pini APHLC aphan kekroi arat si ong. Laso apotsi kedamtang sitame ongdung atum ke APHLC aphan vote joklo. Laso vote kejok pen APHLC atum jakong tangtanglo. Ladak APHLC aphan kekroi arat armu ongpiklo pu ajoine, dopiklo pu ajoine si pini Santosh Rongpi abangke ladak alangli sitame lason rat aphan pamanghu pamangram pon akam keklem ke alangli ke ticket pen ajoine pule. Sitame pini alangli BJP ticket kelongdunde, BJP ticket kelongji komatlo pute non kedobom education EM Richard Tokbi sitame alangli lapu ticket ke ojoijedetji, ba alangli iriredetji. Alangli resim gen pon ke labangke alangli kopilo dak policy pathu pute. Je Karbi Anglong CM aphan indirectly message kepi ke lalo. Je Duarbagori arat atum ke APHLC alongsi do, penang an ongdung arat ke dokoklo apotsi alangli abangke APHLC amonit aphan abangke BJP vanlapo, nephan ticket nangpinoi pu laso si kechohangji adai aphansi alangli abangke. Pini APHLC amonit atum aphan abangke BJP kepajonji ba BJP along pa-okdun toi aphan ke alangli pini dode sangse alanglitum inut banghini atum ke keklem abangke lalo. Je Tuliram Ronghang aphan abangke Karbi Anglong CM aphan abangke kepaluji aphansi kebor-i. Je ongdung APHLC amonit atum aphan ke netum van thek, netum pakroi thek, nephan le ticket nangpinon, netum ke alam ke arjupik Duarbagori arat ke pu laso kachepaklangji aphansi alangli ke keklem. Sitame labangke Karbi Anglong CM ta la-an lule. Alanglitum lason kethan dam varet ba alanglitum lapu kedam varet le BJP ticket kehodai lokji pu abangke la-an joije ma pusi neli sitame mathadun lapen kelong ta longle. Pini ongdung BJP along keklem atum, contract keklem atum, voreng keklem atum, pini arni anta alanglitum abainong kelongle dole, alanglitum keklemtang a-contract akam anta pini pending. Lapen pini BJP a-government atum Karbi Anglong alongle kejor pen aparai ajat ta klem thekthe. Karbi Anglong alongle aphan bang ha angtan atum aphan kachojor panghu lapen ke pini dak Karbi Anglong along atangka vang pichom picham atangka kahijik tap la-an pensi dokangjang pini constituency 26 ahomosti atum ta pini EM atum ta do atum ta done. La-an kesiksak lo pini Karbi Anglong along political keklem atum anta, alangtum arpu kedo atum anta, pini EM keman atum anta, halatum ne kelongle le kopusi ante non kedun mi atum abang avarsai kelongji ma. Lasi Pini APHLC along kekroi arat atum aphan ta neli kepachini kangtung abang ke lalo. Hala Tuliram Ronghang ko-an ne mei meeting along kechak alam ningke papleng thekthe. CM kechak ningke papleng thekthe. Ante pini Santosh Rongpi nanglitum aphan nangkebei pon, nanglitum aphan nangkechak alam plengji ma ante. Labang APHLC along kekroi arat atum abang nanglitum matha parsik tha. CM ningke methang kechak alam papleng thekthe. Ante non Santosh Rongpi ke EM ta kali, CM ta kali, MLA ta kali, MP ta kali. Ante la nangkechak pon, je lason lason klem nang, lason lason longpo pu. Ante laso akam chunji pu matha un ma, matha un-e. Laso apotsi nanglitum APHLC along ning kangsam kangsamse labang ke neli nangchinidunde. Sitame pini APHLC along kedo arat aphan chot kali neli puji abang ke. Pini ASDC along kedo punon, Congress along kedo punon, CPM along kedo atum aphan, ba independent along kedo atum aphan. Pini BJP along pen abang ke nanglitum chere chot nangji. Pini BJP atum sitame kecho mo ave, kejun mo ave asonsi pini hangjo hanghai lo. Laso apotsi pini development ta pini Karbi Anglong along klem thekthepinlo, dolong kave, tovar kave, pini JJM ketangte saide. Pini Dolamara along sitame, Duarbagori along sitame, ilitum japon ethe. Tangte saidelo. Kopi pulo pute dak tangka mokha hijik tablap lo. Lahai ningke ketangte, lake central scheme ningke tangka chopanglim la. Ante non council along nanglitum tangka longdunji pu. Karbi Anglong arat atum, ba non BJP along kedunji atum, nanglitum nangning kehang atum sitame ning kethe do ma, ning kethe ne ave lake. Politics along lutdunlo pute akeme, akehingno, kechok, kechokche, lapen ke Karbi Anglong arat aphan ale doji ma ave, lapen ke nangli methang jongjong aphan chot kali, khei aphan ale doji ma ave, khei kesung jok-i ma jok-i. Labangsi ilitum abang ke leader aphan lang pame pensi alam eki sitame ilitum kroi nangji, pen abedun nangji, keklem nang ta cherapdun nangji. Non Santosh Rongpi abang ke kedamtang neli MAC thuro ta thong halo. Alangli nangja nangpu abang ke 20 lakh lote kehailo pusi neliphan nangpulo, 20 lakh poisa ulai thek ma ulai thekthe ma neliphan nangpulo. Ante 20 lakh poisa pidet pen haidetji pute la bele lam sita Richard ningke non adhu abang ke MLA, MP ahut abang ke lakh 20 ta tose khoro del ningke kehai he ke ante. Alangli thong ganti pitau re. Pen alangli KSA pen keklem akam isi ta chun ma, chunche pini. Pini KSA atum henlo non, pilo, non ke kedamtang. Je Karbi Anglong ke official language ke Assamese si enangpo pu sitame, komatlo ke protest dun. Pini Karbi Anglong along Suni Timung atum KSA atum first protest dunlo lapen APHLC Youth Wing atum protest dunlo. Halaso Himanta kevang arni masi latum protest dunlo. Ante pini Duarbagori along a KSA atum cholo mejang klip ke ante. KSA atum first and foremost keklem nangji ke lalo. Pen pini Sainik School son son sitame ningjedun nangji pulo, cholo ningjedun nang udah ke ante. Lasi dak Duarbagori arat aphan abang ke methang methang kesung chechinivetlo apotsi raplok thekthe pute kepasungji aphan ke badu ta klem nangne, neli ta klemkle, lapen ke badu leader ta klem nangne pusi neli choningri ponlo. Tangte neli ahin pen ako nang-arjuthulang. Nangli chinidun ma dak 26 Duarbagori nangli APHLC maiphu pen kedamtang arni, 25 arni dak CM a-quarter along kedam dak Santosh Rongpi atum keponlo, APHLC amonit atum aphan. Lasi alanglitum ahin pen lakh 1 apoisa vanlong nanglodun pu labangso aphuthak nangli angkrak pen chinidun pame kama? Laso tangka ke neli kipi kepajir thekdun longle, lapen ke laso alam abang ke neli karjudun longchot. Karjudun longchot mate alam ahok mate ahok kali mate ahok. Kopi pusi neli ladak jongdun pute athema pini lakh 1 tangka nanglodun pu abang ke hala APHLC along meeting nangdun vervar arat atum alanglitum pen damrappet amonit atum si lake kaningjelo. Je halaso anung ave ke lakh 1 tangka nanglodunlo, apoisa kedengdun ta Kensing si kedengdun pusi hala damrarap atum nangthanlo neliphan. Kensing Ingti si apoisa 1 lakh kedengdun, lapen ke hala kedun vekvek atum aphan abang ke suri isi isi pilingle pusi hala kedun vek atum si lake nangchethan. Lake aproman abang ke kopilo pute Neli face to face si alanglitum pen dam raprap, alanglitum pen pakeng rappet, alanglitum pen CM along chetong dam rappet amonit atum si neliphan ke laso abirta ke nangpilo ba nangkethanlo. Neli ke over phone pen pu lelo. Amonit aphan masi lapu mukha mukhi si chingkilong, ini rapsar pen chingkilong alamlo labang ke tangka lakh isi kevan, apoisa kedengdun ta lake Kensing Ingti si kedengdunlo, lapen ke ladak agari kepon ta humthom pusi pu. Alanglitum batai hini lo, alangtum Karbi Anglong Autonomous Council along pen alangtum poisa kacho-enpo aputhak alam ahok ma? Konat si alangtum batai hini kechok ke-en alam? Laso alam abang ke neli chini, neli karjudun long ateng, ba bang nangthan ateng abang lo long, alangtum Guwahati along ta damlo, lapen ke dak Karbi Anglong along abang ke non last kedamlo pulo. Laso aphrang si la 25 arni damde ako abang si alanglitum abang ke Karbi Anglong CM abang ke chingki chethan laplo pu alanglitum. Lasi laso arni abang ke alanglitum tangka ke-en damji aphan si, alanglitum anmu chepaklang damji aphan si laso arni ke kedam na. Lasi halaso arni kedam ahut si ako mass joining a-date ta 6 tarik pu Karbi Anglong CM si ako nangpudunlo hala. Alangli mei meeting along nangdunlo phongphong ni. Alangli nangningjedun abang ke kopilo? Pini khei aphan kachesong ke hele kaman de pen de kachesong nangji kali. Ne kachesong dordelang. Karbi akhei akeduk kesung kepajokji aphan si neli ke nangkedun. Lapen si APHLC along nang party nangmardunpo pusi laso ta kipu. Sitame non abang ke ante kopi pulo ante alangli abang ke laso kachesong chunche ako, laso kachesong bang hajar angton te ko alang cholong ton ko ke. La mane alangli abang ke tangka aphan cholo. Lasi mo pen neli pulo, mo halaso 6 tarik arni Kensing Ingti jongsi arpu dove pulote alangli halaso arni mei meeting along je lahenlo jo ne approval, nephan approval nangpilo APHLC along ne arpu lahenlo jo pu haladak Central Committee asohi lapen ke LA Committee asohi lapen ke Constituency Committee asohi do-et pen alo jongsi laso rat aphan chepaklang thek pute rat atum biswas nang. Kali pute rat atum ta biswas nangne pusi neli Duarbagori APHLC ameiphu pen pachinilo.